Nilip Democratic Forum mate thi hekpen NDF asong atum Borjan polling station number 50 along kang dangamai kang nipon kedam tang aru cyclone hydrox siar ni ada por phai cap apor malongpen Borjan polling station number 50 ke parlo toko langso arong along Nilip Democratic Forum atum pen kang dangamai ing nipon Nilip Democratic Forum asong japo Avinas Ronghang non kebang di Karbelong Thomas Council MEC kilik along Nilip apartment ang hoy kecepate along cepate dunpo lapen bangso along rat atumpen cetam cimumpot lase apulung sontin along tame emisiang hoy along kepa hai kontek dia farman pura puling sontin along board committee seng pondo bangso committee along mai pusar terang dun mai pulu kiram hanse chun bang sonjoy ronghang rap chun bang relief son hanse som thakse swarlo atum tame mai phi lerbon phangchopi chun bang projolit terang pi lapen nilip ahabar along kacepa hai pon thek japan along tin setame do de sang se pin pen sai klempon bomdo bang somai along Nilip Democratic Forum alam jai sarpo sujit timung setame non ke bangji Karbelong Thomas Council MEC kilik along Borjan polling station along pen kepa hai pon japan radapan than pareteka sonsi penangan armu cetong dun si bang somai ing samjin pen pachun po tokolang so pen beran hanse report News 7 Northeast mai yang sering ke perang macam ini litum prek parti lok nami dudun bom lo asi kenana ningkan ko drop osono karena litum thang awar sai ta longon de lasi puthot me tum dak chingwa chingsai pen puthot litum ko la so avinas sar phansia ko lasu development ngapali thegi ku ningche thedun lang likhanta lang kithan pen ninga teot mesen asi ngang likhanta ningche thedun nasi lasu mai lang si lang likhanta pini han tu si ladak se ko mai seng thola asi nili aku yen mangke secretary pini ateng bote la lang li avinas ronghang candidate sar masih kalam lam geniya ti ot masih mesen ko si nili tumta ningche thepik lo lasi lang likhansi pa hai phansi nili tumta bori kon polisi pathi bon bompo pini bang aja semet nya di ladak Borjan PS polling number 50 bon ladak bang Borjan bang Borjan PS lo la bang so lo isi PS committee hai so ke seng mai pini bang aja semet nya nasi ladak bang pini seng pon lo apan ladak Borjan rat samne ni arong son si theng lo athen ke tam tang por dak BJP don samne ke cerap dum bang pahai garadin lo setamnya dak bang ke kacing thur bang ke thang ta bi pesenkan dak tham lo si minggu kalam lo pini lang ni tum rat tum malang tum hancerap dun det setamnya pini non ke do bom government tum pini ladang rat tum kan kelang bang ke do war tandang lo belek kisung samne lang tum thang bida bi kasi non ke bang ke ni tum dak Nilip Democratic Forum ta si hai konji phansi ni tum ning thelo la pen haiji yang ring dadu apen pini dak PS presiden sati derang phansi ni tum pino la pen secretary bang ke sonja orang alang tum phansi dak presiden secretary bai konteng lo nasi ke bangki non ke bangki kini hor bangke dak Borjan bang samini theklong sonjo nasi Borjan tu chot kali angkang pini lewalo bang PS do an samini tum khai ang thek misen nasi kadu we ni de barat phansa tum chunuri bang ala lo itu parti dharam chupu pe pin kan non phoi Nilip Democratic Forum Nilip si rachari sia jakong Nilip jakong nasi kadu we phanda chunuri la baso chatai long anso se ho na pidin phasini tum chuni